Daa 32. Yiisa nɔiu. Ki ti tuk kaanu yudam tikir a bin la baa saa boon Yiisa biaŋ nba. Ki Sintaanii kɔɔ Judas, 12 na yenɔ, ki u marsantia Iskariot. U din lor nan saa kab a wun pii Yiisa baruk. Yiisa din fiir Jerusalem saan Olives jɔɔr paak Yinmiaru. I mei man ki lin te ki i daa kɔɔ jinjammii ni. Judas Iskariot din kɔi Yiisa ki gaa sarin 30 kiwai. Yiisa din mi nan yoo nba ki u saa kpo nisaarik biit paak na nak na. Li paak ki u miar Yennu. N Baa, li-i tee ki a luu, fan nyinn n biak na ni. Ŋaan ŋaant li-i tee a luu, ŋaan daa tee n yar. Li yooe ki malaka nyi yendɔuŋ ni ki baar sommɔ. Ki u tuntoŋ tan nyi naan nan sakaamee nyi ki toor tiŋ ni na. Bee ki i dɔɔ gɔɔnti? Fiit man, ki i mei man ki lin te ki i daa kɔɔ jinjammii ni. Judas. A ji ŋmuu mɔtu ki nyinn fasaalik kpik poolii? Chamba, ti kɔn nan jikii? Bat na su dɔma. Nan la jaŋa. Ak nɔŋu. I baar nan ban jai nan gbiani ki li naan n tee do Yeriko. Daar kur naan tu banii jiantu diiuk ni ŋaan ki i ki bik na yin soorimi. Ŋaan i yooe na ki i saa tun. Yoo nba ki bunbɔnn yi koo tuun. Su dɔma. I guu li ŋann. Sojam din jii u kɔɔ nanɔ jiantu ŋaak ni ki sarik u a u tee Juu teeb bat. Bit nba lia linbae na. Want tit linba yaa lan tu. A yaa tinn tee yikoodaanɔ? A yaa tinn tee? Gbatii na. Jɔɔna mun tu be nan Yiisa. Poona, n poŋ ki muk kawa. N lab ki bi lak n be. A toon tun ŋanɔ. Li sii teen lee li tee kaagboriia loa. A mun tee Biyonnɔe? Ŋaan min ki tee. Sɛl ki wannan Jɔɔna nan Yiisa tu ki be, ki jenna u tee Galilii nirɔe. Seet linna. N kpan ki mi faa yeen linba na faba. Ki Yiisa jiant got Piita sirr. Ki Piita tiar Yiisa nba daan pakɔɔ biaŋinba na. Dinna kur kan mɔkaawaa kaa tan sann nain a ki min taar muntaa. Yiisa nan Piita bɔkit u tee lanne yoonba ki bi bi mukisuk nan biak ni. Bee te ki Yiisa yet a ti miaru yab yoonba ki ti be mukisuk ni?